Тыа сирин олоҕор тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта сүҥкэн суолталаах, сүөһү ииттэр киһи оттуур ходуһатыттан ынаҕын ахсаана эмиэ тутулуктаах. Үөһээ Бүлүү улууһун Хомустаах нэһилиэгэр оттуур сири үллэрии биир тыын боппуруос буолан турар. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Василена Федотова. 200 бөһөн кэргэн нэһилиэнньэлээх Үөһээ Бүлүү улууһун Хомустаах нэһилиэгэр барыта 365 хороҕор муостааҕы, ол иһигэр 121 ыҥыр ынаҕы, итиэннэ 93 сыспай сиэллээҕи тутан олороллор. Ол эбэтэр биир дууһаҕа икки төбө тиксэр. Кооперативтаахпыт, үүт туттарарбытыгар уонна сылгыларбыт онно киирэ сылдьаллар. Быйыл сылгы баазатын тутуохтаахпыт онно. То уонна туох баар кэлэр субсидиялары барытын түҥэтэ олоробут. Сир үллэри бэрээдэгин туһунан саҥа сокуон ирдэбилигэр эппиэттиир бас билэр сири олохтоохтор тэлгэһэлэрин докумуоннаһыыларыгар улахан күчүмэҕэйдэри көрсүбэтэх буоллахтарына, оттуур сири бэйэ бас билэр докумуонун оҥотторуу күн бүгүн биир тыын боппуруос буолан турар. Урукку сылларга ходуһалар бааһынай хаһаайыстыба бас билиитигэр бэриллибит буоланнар, билигин биирдиилээн киһиэхэ биэрэргэ уустуктары үөскэттэ. Биһи билигин саҥаттан туох оҥостуохпутун наада, правил землепользования туох уларытыы киллэрэн, регламеннары ылынан, публичное слушание туохтаамараммыт, оҥотторомороммут дьэ саҥаттан ол сирбитин барытын дьоҥҥо түҥэтиэхтээхпит. Күн бүгүн сүөһү тутан олорор 32 ыалтан баара-суоҕа түөрт эрэ бааһынай хаһаайыстыба оттуур сири бас билэр докумуона толору оҥоһуллан турар. Ол төрүөтүнэн урукку сылларга чугастыы сытар Дүллүкү нэһилиэгэр учаастак быһыытынан киирсэ сылдьыбыт Хомустааҕы 1993 сыллаахха туспа нэһилиэк оҥороллоругар икки бөһүөлэк быысаһар сирин чопчулуур тустаах докумуон оҥоһуллубатаҕа буолар. Онтон билигин, оказывается, биһиги границабыт Хомустаах границатын туһунан туох да суох эбит сведения. Ол аата тугуй? Ол аата нэһилиэк бэйэтин Хомустаах иһинээҕитэрэ бар поселение оттон атын территорията суох. Бу аата тугуй? Ол аата биһиги үлэбит мөлтөҕө көстөр. Онон саҥа сокуон олоххо киириэр дылы Хомустаах уонна Дүллүкү нэһилиэктэрин быысаһар сирдэрин быһаарбатахтарына, олохтоохтор оттуур ходуһалартан ытыс соттон хаалар кутталлаахтар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.